So, da hammer jetzt die Höhlenanlage. Pass auf, er geht spazieren. Wo spricht denn? Der Generatorraum. Ja gut, den find ich. Aber hallo. War das der einzige? Ich glaab, das hilft nix. Ja, geh mal. Er wirft da mit die Granaten rum. Wie schaut's denn aus? Bitte des Wahnsinns. So, er liegt da rum und er gemacht. So, pass auf, erst mal abräumen. Und dann muss ich diesen bescheuerten Generatorraum finden. Mal schauen, wo der ist. So, da gibt's ein bissel Heilung. Das sieht toll aus. Freunde, die bitten zum Todestanz. Pass auf, er liegt. Das nehmen wir mit. Grad die Frage, wo ist der Generator? Oh, da ist ja gar nix. Du, sag mal. Verkehrt abgebogen? Schon, oder? Ja, Mann, ist einmal richtig. Das ist ein Sniper. Вызовите подкрепление! Я упустил его! So, das war der Sniper. Я вижу его! Vorsicht! Wahnsinniger! Der Mann hat ernsthafte Probleme gehabt. Ja, was haben sie denn da? So, die Luft ist rein. Schon, oder? Jetzt einmal. So, da hätten wir, was haben wir da? Der Schalter geht nicht. Aber wenn ich mich recht erinnere, dann komm ich da noch runter, oder? Kann das sein? Dauert ein bissel. Raus da! Da draußen fliegen die Kugeln. Найдите. Ja. So, ein Medikit, was ich erstaunlicherweise nicht brauch. Aber am besten, ha? Für den modischen Aspekt. Прикройте меня! Schnauze dumm. Уничтожить цель! Da kommt er aus der Suchlinie. Er hat mich durchlöchert. Von zwei Seiten. So, nommal e Medikit, was ich nicht brauch. Hoppala. Stolpert. Scheiße, der hat gsessen. Gönnen mer's doch. So, wie schaut denn do aus? Verschlossen und zugenäht. So, einmal den do. Und außi do. So, die Luke is zu. Da wird der Aufzug, kann ich sein. So, ein bissel Sniper-Munition. Oh. Я вижу его! Уничтожить цель! Festhalten, Kundschaft. Осторожней! Что за... Прикройте меня! Ложись! So, der hat sich verabschiedet. Der andere wütet noch. Da is nix mehr. Eine da. Осторожней! Он исчез! Und da geht er wahrscheinlich zum Generatorraum, tät ich sagen. Осторожней! Den haben sie da unten versteckt. Приготовьтесь включить сирену! So, da qualmt's. Is er hier? Im Nebel des Grauens is er gestorben. Scheiße. Jetzt hab ich gut mitgekriegt. So, was sagt er denn? Haben wir noch was? Brauchen Nachschlag. Von denen Typen krieg ich nicht genug. Цель потеряна. Der fix der Schusslinie. So, die Heilung kommt genau richtig. Ja, verkehrt. Убить! Вызовите... Kumpel, gib auf. Das kenn ich schon. Sag mal, da gehen wir durchgewischt. Mit dem Schrupper. So, meine Missionen, was sagt er denn? Herunten bin ich. Jetzt muss ich grad das Stromnetz abschalten. Scheiße. Я упустил его! Und nicht gut. Da hammer leider den falschen Schussmodus ausgewählt. Alter. Die Lage ist gut bewacht. Прикройте! Hey, da fliegen die Reagenzgläserl. So, wie schaut's aus? Geht schon. Убить! Oh Gott, Nachschlag. Ja, da, gib du auf, du, oder? Irgendwann einmal. So, da ist alles blutig, oder? Da geht schon mal nix. Da wird wahrscheinlich auch nix gehen. Mein, passt doch nix. So ein Westerl. Nimm mit. Scheiße. Ich bin wieder fort. Я вижу его! Schnauze da unten. Найдите их. Прикройте меня! Da ist wieder Flakons. Die Saububen. Wer kommt? Hey. Ihr Luftwaffe. Dieser Spion. Ein zweites Mal macht das nimmer. Ja, Mann, wie schaut's denn aus da unten? Jetzt, wenn ich runtergeh, dann holt's mich. Das ist Hirn. Сюда! Scheiße. Успешно. Da sitzt einer links und rechts drin. Wobei, wo gehen wir? Der hat den gleichen Weg. Ja, gut, einmal. Schau da. Traut sich nicht ganz. So, den anderen her ich auch noch. Den mag ich auch noch schauen. Hey, Tiger, zusammenreißen. Wobei, der ist ein bisschen schüchtern. Kann sich nicht entscheiden. Seng nik. Jetzt, wenn ich oigeh, dann hat mich. Auf jeden Fall, oder? So, is die Luft rein. Drüben nochmal e Westen. Da drüben aa schon. Steht wo so. Meistens gibt's da noch Bossfights. So, der hat sich da rennt. Du, gell? Schnauze da unten. Alter. So, die Westen da rum, ha? Nimm ich mit. Medikit und Weste. Ich hätt da, pass auf. Einen Granatenwerfer, geil. Da passen die Dinger rein. So, der erwartet wahrscheinlich, dass ich da unten entlang lauf. Oh, der bescheuert. Scheiße. Hätt ich gemeint, die kommen von vorn. Krieg ich noch e Westen? Nicht, oder? Glaub ich, zu viel verlangt. So, das könnte der Generatorraum sein. Ja, der brüllt schön. Der blöd. Geht gar nicht. Ein Beschiss auf ganzer Linie. Осторожней! Wer? Suchst du was? Ach so. В укрытие! So, der tigert da rum. Abfahrt. Ja, der da drum. Der noch da. Oder war er das? Allerdings hab ich noch da drum einen. So, es hat gescheppert. Braucht er noch was? Nachschlag. Jetzt is er bestimmt fort. So, jetzt is die Frage, ah, da is die Tür. Wobei die zu is. Ach so, schön. Da krieg ich Hilfe. Цель обнаружена! Hey, Kumpel. Wie schaut's aus mit uns zwei? Включите сирену! Ein Duell. Занят позицию! Den grad nicht. So, da hätt ma einen Schalter. Gibt's denn da noch? Hey, er hängt da rum. Ein Abhänger. Und da herinnert, was gibt's denn da? Ein Schalter. Внимание! Произойдёт скачок напряжения. Energieüberladung. Перегрузка системы. Начинается аварийное протоколирование. Und der da?